Ne sesep ne nyaman di batu duduk ka pangago ngalap kita pama dane bawak dane balungkur dane det dane uma gayet bukan uran bani pihawak ndai ne bawak ne balungkur kita nguncur boga ngonyok ka aku batutur bacerita basampak nga bakaula ngago ngalapa kita uak tuha nang Kaya nang dak ngasi ke adat tetap kita pama dapa teke dapa sadi dapa nupa dapa ikam dapa kahit dapa sumaya buak mengati ke adat tetap nang kaya nang dak kita mun suruh ngajok aku batutur bacerita basampak nah bakaula ngago ngalap baik nang lajak di kuala di ilak di taluk di rantau di ilak di sawang jak bang dak nang man kaget ilak di ilak di kuala ngago Minum ya. Gimana? Dan kalian langsung main ke sini, ke Binaria, ke Bina, ke Berti. Gimana? Gimana? Ayo pasar. Pastor. Pasar. Kemarin. Ayo, ayo. Ini. Sepeda. Sini lah. Soalnya dia ngajak tadinya ngajak. Ya itu juga. Induk ngajak deh. Ya lah Mi. Anjing lo. Pancing lo ya katanya. Ya, pancing lo lo, biar pancing nggak hidup katanya. Kakak, kakak kalah, masa aku sendiri aja. Kakak lah, mengarah kakak sendiri sama. Pancing lo, pancing lah. Apa takut? Sih. Apa takut sih? Kalau silo, kalau silo. Apa takut? Duel sih, duel. Udah tadi. Kalau si belum, kalau si, kalau si itu. Eh, tak asli lah kayak gitu kak. Sini lah, sini lah, sama-sama. Eh, kalau si sana. Kalau si lari ya, tengok kalau si itu. Eh. Wah, lalu hilang personilnya. Si sana tuh. Ikut mereka. Nih. Kembali. Kasih siapa nih? Wah, siapa nih ya? Katanya kasih masker, cuma banyak katanya merokok. Biar jangan jangan.